76 বন উৎসব अब जे tiniti hayano abo starting mane abong ka 1950 wo abno initiative na kalangka sini KM Munshi Union Minister tongpro abo taubo je bo initiative na kalangane taubo abo solin tongo tangi sengo mahabon utsop khlaijak kano kaisari jono seng saimano je tau deforestation tongmaro tai global warming rong tongoni obono seng obono mane bono deforestation ba global warming no seng bono machine nan bagi ke seng bufang kai kena seng machine ni manai ba seng baite bufang bangni man seng saimano agi seng anggo student tongoni student pruno seng sajak ka approaching no dine onek din mane sini je generation ngana apro seng bufang rong ba ko jama wale na ani apro no seng sajak tongoni apro jingno seng bo sajaka bufang kai din nor town simi apro jing bufang kai hebani ang class 3 jing bufang kai bani ang no kaisa ni short bufang kai bani plantation kai bani seke dar jiwan senang jokon class 3 mon photo kori dong pro mon photo school kori dong pro sinaro mohabon utsop khlaija pro sengno sajaka nor bang ni bufang kai thangge nor nok tangma pro sauna kana abo ana light bo ekdom exact sound nangka not only oxygen sengno sini je bufang rog mani sengno je sini doga jangla rok tangpro ang nok tangbai bai ang bufang kadok bai nanglia ani je ang bufang kai mani apa je sufficient nangka tai wone punya se phalima roisio prai ang je 18 hai bufang se bufang kai mani ang pura ekdom kaham sai singai amo jang nok tangpro pura use kham bagai tangi aje kok sama aje apro an kok sane rong belegan hambai ka apro jang bukhau nang siu apro kok sama thino ne gen norok bo an ani life haino nong ba kaisi experience nong example ma hai norok tinin chim ko phang kai de oti aro kaisa kai ke je pru norok nok rok tangani ba je kono bukhang ni saung nang kha apro no norok use ngana te kaisa ko 2000 no ang kaisa agok phang kai bane amang phalai bo sumanga saiman 1,25,000 mangka o recent no phalmani abang bunyaro ni saratu famous aga sungno buphang rok wa phang rok sungno not only oxygen but also sungno bo rango bo sungno help hayo aga an advice kaisa tongnai no tai chini forest department no boje or tini je program khamani pong belakan hambai tai no advice tongnai norok buphang kai tini siming tai buphang kai sini plant tree save life khabini hambai hamsa koksa ei jini thangsumo sung ka thang tonang ge kabama saka abu sung tawamang abu sung dona khang heda buphang kai ke buphang sung tawang oxygen mano chung khai diba abo kai ki hang ge chini taibo sini sabun seven salanga busel jotai lap tong loss lo kri buphang kai bani thachu kai mano aro sung bothe maso haida thebung kai mano aro sung maso bore bo kamang matong sajanai haida tai ki se sung bong kai ki sung tabo se sung gas ngamai sombo ai ke jung bol ba se ngamai ma somloyo ngaro bol nango haida hare ke ang ponyai chini sung jodono sung bong kalene tinini chino junior level ni je bolong te panda orang motor saga jotono khunu hambai